Tam nuam hi. Reverend Thawng Sian Pau hi in ah, dena hong kimeisiat sa mah bangin ah, Pasian in mun tuam gam tuam, Kawlgam, Vaigam, Malaysia donga hong zatsak mahmah Topa'n tuni takin ah a lamdang takin eite a ding hong zatsak ding hi. Online pana ente nang mahmah dingin ah a phatuam Topa'n siapa tungtawn na hong sem ding hi. Pasian in hih leitungah a mite tawh a kisai kha lo na khat beek sem ngei lo hi. Pasian na a sep limlim le a mite ding phatuamna a piangsak ding na sem ahih manin ah siapa suakta takin Topa'n hong zang ding hi. Amen. Halleluiah. Amen. Hangsan takin a Topa'n hong zang ding ahih manin ah na hun khempeuh a tawp dongin ah nong makaihtuahna in ah Jesu min tawh. Amen. Topa'n. Halleluiah. Tuni takin ah inn khangte zong vei vet lo in ah, inn tungte zong vei vet lo in ah, i veng i paam zong vei vet lo in ah, i vei i taka tute zong vei vet lo in ah, i nu i pa zong vei vet lo in, ei nuntakna vei ding i vekin Topa'n thupha pia ta hen. Khut beng ni hiang, halleluiah. Halleluiah. Tua dingin Topa'n kei hong hopih hi. Na lungsim hong inla, na nuntakna sung na hong inla, nangmah le nangmah na kihong inla, Topa na khempeuh sem thei a, a masa-in ka gen nop in ah, Jesu Pasian na khempeuh sem thei a, ahi hangin mun khempeuh ah na sem lo hi. Pasian vangliatna mun khempeuh dim napi-in mun khempeuh a vangliatna kilang lo hi. Natna damsak thei napi-in mun khempeuh ah dam lo hi. A dam theihna le na lamdang sep theihna pen nang tungah kinga hi. Kei tungah kinga hi. Na tungah vangliatna hong tung hen na cih leh nang tungah kinga hi. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Tunin hih na kisakna khempeuh na paikhia inla, nangmah na kihemkhia inla, Jesu na liansak in. Ei kimangngilh bawl phot in, i Topa liansak in, ama mitsinsa in mitsi kawmin. Ei kimangngilh bawl phot in, i Topa liansak ni, ama bia ni. Ei kimangngilh bawl phot in, i Topa liansak ni, ama bia ni. O bia ciat ni, To Jesu. Khut siangthote lamto in i lungsim khempeuh tawh Topa mai ki-ap kawm salih ni. Khut siangthote lamto in i Topa liansak in, ama bia ning. Khut siangthote lamto in i Topa liansak in, ama bia ni. Khut siangthote lamto in i Topa liansak ni, ama bia ni. O bia ciat ni, To Jesu Khazih. U le naute, tuni in ah khanmual khan a awng lo hi lo hi. Nang a dingin khan awng a, hih ta Topa in hong paisak nai lo hi. Tunin ama min le ama gam a dingin hih lai munah hong kaikhawm a, hih lai munah hong tungsak Topa i lungsim khempeuh tawh phat dih hiang. Halleluiah, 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 halleluiah. Tunin nang le Pasian vangliatna na mu dih hi. Nang le Pasian vangliatna na mu dih hi. Nangman bang hong paipih na hi hiam? Na nuntakna sungah zunkhum nong paipih hiam? Sikhum nong paipih hiam? Cancer nong paipih hiam? Kalnatna nong paipih hiam? Asthma nong paipih hiam? Bang hong paipih na hiam? Bang hamsatna hong paipih na hiam? Inn neih lohna nong paipih hiam? Sum leibatna nong paipih hiam? Nasep kician lo nong paipih hiam? Kherit tuamtuam, hamsatna tuamtuam nong paipih hiam? Tua teng khempeuh a sang a lian mahmah gupna sungah kha gupkhiatna le taksa gupkhiatna kipa hi. Halleluiah. Kha bek tham lo in taksa nuntakna bek tham nuntakna kicing pen Jesu pai ahi hi. I lungsim khempeuh tawh Topa kha bek tham lo in. Topa mai-ah i vekin kiko ding a, gam tuam pau ding a, gam tuam pau pau ding a, i vekin thu ngen ni. Hallelujah, hallelujah. Heart for mighty Friday, heart for so Almighty Friday, hallelujah. The Lord mighty for we can find a Friday for we can say hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Can for mighty Friday, hallelujah. So hallelujah, for mighty Friday, hallelujah. One that I got we can praise the one can I say. Lampi a bawl siat thuakin. Ong sa vo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Na nuntakna sungah bawlsiatna, hamsatna na thuak kha ding hi. Sinkhamna, lungtawlna na thuak kha ding hi. Aw nangma nuntakna, na daupaina, na masuan tampi tak nong khak kha ding hi. U le naute, tuzan tua hamsatna khempeuhte ciahpih kei in, hih lai munah nusia in Jesu khe phung hong paipih in. Hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah. Na lungsim khempeuh tawh Topa phatin tuni takin na piahtana le na hamsatna khempeuh a lian mahmah gupkhiatna ci-in vantung gam zong kihel in, leitung piahtana khempeuh gupkhiatna hong kihel hi. Ka tute nuntakna bek tham lo nuntakna kicing pen in hong pai in Topa in ci hi. Hallelujah, the fall by the great hand, the great soul, all the fire, fall by the sea. One the labor, call by the great soul, hallelujah, fall by the great soul, hallelujah, fall by the Lord, the great soul, Tua in hong it Jesu hi. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zan in hong kem a. Topa lam ngai la. Oh, nang na van kikhem Topa lam ngai. Lampi a bawlsiat thuakin, liam le bai in i puk ciang, aman hong pom in, a liangko tung hong. Tua in hong it Jesu hi. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zan in i phawk khak lo, i phawk khak lo hun ciang zong hong nusia lo. Lampi a bawlsiat, lampi a bawlsiat thuakin, liam le bai in i puk ciang, aman hong pom in, aman hong pom in, a liangko tung hong. Tua in hong it Jesu hi. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zan in hong kem a, i phawk khak lo hun ciang zong hong nusia lo. Lampi a bawlsiat, lampi a bawlsiat thuak, liam le bai, liam le bai in i puk ciang, aman hong pom in, a liangko tung hong. Tua in hong it Jesu hi. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zan, sun le zan in hong kem a, i phawk khak lo hun ciang zong hong nusia lo. Lampi a bawlsiat thuak, lampi a bawlsiat thuak in, liam le bai, liam le bai in i puk ciang, aman hong pom in, a liangko tung hong. Tua in hong it Jesu hi. Tua in hong it Jesu. Sun le zan phawk khak lo hun ciang zong, lampi a bawlsiat, lampi a bawlsiat thuak, liam le bai, liam le bai in i puk ciang, aman hong pom in, aman hong pom in, a liangko tung hong puan in. I gitlote bawlsiat thuakin, simmawh maisan tawh kidimin, huh ding nei lo mipa khat lampi ah om. Siampi lian, siampi lian muh ciangin, hong taisan a, Levi mipa zong, Levi mipa zong don loin paisan hi. Amen. Tua in Jesu hi. Sun le zan in hong kem a, i phawk khak lo hun ciang zong hong nusia lo. Lampi a bawlsiat, liam le bai in i puk ciang, aman hong pom in, a liangko tung hong pua hi. Halleluiah. Bia bawlsiat thuakin liam le bai in i om ciangin hong phongin a liangko tawh hong pua Topa Jesu na minthang ta hen. Tunin ka hamsatna khempeuh, tunin na tate hong paipih khempeuh Pa nangman hong lakkhiatsak in. Tunin nong paipih khempeuh hih lai mun panin Topa in hong sangkhia ding hi ci-in mi khempeuh na lungsim khempeuh tawh um in. A lian mahmah gupkhiatna, kha gupkhiatna tavuan a la Jesu. Aw i taksa mahmah zong gumkhia in hamsatna khempeuh hong honkhia Jesu hi. Halleluiah. Tuipi hong khangin van hong kin ciang, lauhuai huihpi kheng leng khawm ding, dahna tuihualte tungthu nei pa, Pasian hong man hong hi. Halleluiah. Dahna tuihualte tungah thu a nei a, na tuahnate mawh bangzah tan kilok mah ta leh tuihual kilok semsem nang a sang semsem ding na hi. Aw Topa, dahna tuihualte le huihpi kilok, huihpi nungah dahna tuihualte kilok sungah na tate hong tonpih Topa na minthang ta hen. Amen. Amen. Khangin van hong kin ciang. Halleluiah. Lauhuai huihpite in leng khawm ding. Dahna tuihual, dahna tuihualte tungthu nei pa, Pasian kong hi. Hey! Tuipi hong khangin, tuipi hong khangin, lauhuai huihpite in leng. Amen. Amen. Hey! Dahna tuihualte tungthu nei pa, Pasian kong hi. Pasian kong hi. Van hong hi. Tuipi hong khangin, tuipi hong khangin, van hong kin ciang, lauhuai huihpite in leng khawm ding. Dahna tuihualte, tuihualte tungthu nei pa, Pasian kong hi. Pasian kong hi. Van hong hi. Amen. Na zial nam khut tawh keima nong makaih a, haksatna kuampi galkap na ciangkhut in, na ciangkhut in keima lam hong la manin a bei thei lo. A thak itna tawh kei nong it a, a tul thei lo na hehpihna lian kong phat hi. A hoihna vang lian a, a hoihna a vang lian a khen zo hi lo. A muanhuai bek Topa. Hunte kikhel in a kisiang. Hunte kikhel in a kisiang. Thimna hun a kikhel kei. Leitung mai ngan in. Leitung mai. Ama thu dawn kei zong. Ama thu dawn kei zong. Hong itna pi lai zong. Nau bangin nong kepna. Nau bangin hong kepna lian lua e. Lungdam in Topa kong phat hi. Na sia lam, na sia lam. Hey! Nong makaih a. Haksatna guan i galkap tuni, na ciangkun in kei, na lam nong lam manin a bei thei lo. A thakin na tawh kei nong it a, a tul thei lo na hehpihna lian kong phat hi. U le naute, Pasian ning het kei un. Phatna sungah vangliatna om hi. Phatna sungah gualzawhna om hi. Na khekham mahmah dinga Jesu phatna hanga khekham pen met mahmah hi. Ei ut dandan paina hanga khekham pen metna om lo a, Jesu phatna hanga khekham mahmah metna om hi. Jesu phatna hanga khutkham mahmah metna om hi. Nang deih danin pai sawm kei la, Topa na lungsim khempeuh tawh phatin. Lingkung tung pan a hoih mahmah lingpak khat. Tunin i nuntaknate hamsa hi. Tunin ah van pana hong luangkhia van daitui tawh no kik ding, na lungsim khempeuh tawh na na sa hi. Hih phatna sungah vangliatna om hi cih Topa in hong hilh ahih manin i lungsim khempeuh Topa phat ding hi. I nuntaknate sun nitang sun nisa lelin vul thei hi. Kim le paam huih nungin ah vul thei hi. Ahi tang Topa kiang pan hong pai daitui tawh tun nitakin a palsan ciah ding hi. Hallelujah. Topa ei hallelujah. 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 Khat veivei na lungkiat ciangin, pakhuanap lingpakte en in, a hoihna le a namtuina tawh thalat kik zelzel in. Lingkung tung pan a hoih mahmah, lingkung tung pan a hoih mahmah, lingpak khat hong pakna ding, bangzah haksa le en theihna kha hiam? Nitangin guan in, vantung pan guan pia hiam? Amen. Na ihmut sung kal nangawn in, Topa'n thupha hong pia hi. A hoih mahmah lingpak bang, Topa nang zong hong bawl hi. Bang ding lungkiat ta leng, khat vei lungkiat ciangin, pakhuana lingpakte en in, a hoihna le a namtuina tawh thalat kik zelzel. Nisa in lelin vulgawm mah leng, nisa lelin vulgawm mah leng, a hoihna bei thei tuan lo, tuan lo. Sing namdamtui tawh a pak kik tua lingpak bang, a pak tua lingpak bang. Leitung buaina gitlohnate hong zak nopin vul mah leng, tunglam pan hong luang van daitui, Topa nang tawh pak kik hi. A hoih mahmah lingpak bangin, Topa nang zong hong bawl hi. Bang ding lungkiat ta leng, khat veivei na lungkiat ciangin, pakhuana lingpakte en in, a hoihna le a namtuina tawh thalat kik zelzel in. A hoihna le a namtuina tawh thalat kik zelzel in. Topa, hih lai mun ah pai khawm na tate a mawkna ciah het lo ding man lungdamna kong ko hi. A lian mahmah gupkhiatna hong pia Topa Jesu, ka kha bek uh hi loin ka nuntakna, ka pumpi, ka kha uh, ka leitung nuntak, ka piahtana khempeuh dungtung dong uh ah hong honkhia a lian mahmah gupkhiatna Jesu ka Pa, nangmah tawh lungdamna kong ko hi. Tunin na mite hong paipih hamsatna teitei, natna satna teitei tuni takin hih lai munah Topa khekhia in, cidamsa le gualzosa in Topa na mite ciahsak ta in. Hih hun in Topa ka khang tawnvua mangngilh ngei lo dinga thupha ngahna le gualzawhna hun hisak ta in. Nangmah tawh kilawmtakna hun hisak ta in. Topa van pan hong luang van daitui ka kisam uh hi. Na tate khat ciat tawh na man gualzawhpih ta in. Lungdamna kong nangmah khut sung kiam ung Topa Jesu ka Pasian aw. Khut beng ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Pasian phat pen ning kei photphot leng, Pasian pen phat cihtak phat phot leng menna om hi. I gei-ate kiangah na gen in, na gei-ate kiang na gen inla Pasian phat phat phot ni na na ci in. Phat phat phot ni na na ci in. Kei bang pen nong gensiat uh sang phat pen nuam zaw hi. Hong gensiasiate in ah i hawh thadah lel mawk hi. Tua ahih manin tuni-in ah hong koko piante, hong gensiasia piante kiangah i hawh thadah hi. Hong phatphatte kiangah naupang phat ngai i cih hang hi het lo hi. A uliante hong phat a kingai mahmah hi a. Hoih kei liamluap site kici sang na mel hong hoih sia ci leng nuam zaw veve hi. A thau piante na muh ciang hong thau si cia ci ngei ken, hong gawng deuh si cia ci se ding ahi ve. A gawngte pen na thau mawk cia ci se ding ahi ve. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian a phatte kiangah Topa'n na pahtawi leh Topa'n nang pahtawi ding hi. Tuni-in Topa'n kei pen thuktakin hong hopih hi. Nang i muan tantan Topa'n ah hong gualzawhpih ding hi. Tuni takin ah Topa hong piak dandan i ci ding a, i thulu pen a lian mahmah gupkhiatna ahih leh, i thulu omsa hi a, i sim nawn kei zong i vekin theisiam ding hi hang. Tuni takah ka sermon ding pen hong zui un, a thulu. A thulu sau mahmah hi. Hong zui vua leh Manasseh a pian khit ciangin Ephraim piang pan ding hi. Manasseh piang loin Ephraim piang ngei lo ding hi. Khat le khat na kigen unla, Manasseh piang phot ding a, takte Ephraim piang ding hi, na kici vua leh. Manasseh piang phot ding a, tua khit takte Ephraim piang ding hi. Khut beng ziahziah ni. Halleluiah! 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 Zingtak ciangin ah i tentan hun ding pen 12 a kipat ding mate. Tua lai-ah hun hontohna a kipan, amah in kul le kitangsa masak bangin zong, Sia Suan Khup in ah, Doctor Khup in ah thungetna tawh hi zong a kul dandanin mangpat tohsak ding a, aman zong ama i hun sak tanvei hun hong la to ding a cial ding hi hang. Takte a tawpna lam pen nai 3te sang kipi ding cih pen i lungsim sungah thei gige peuh leng a pianpianna khat hong om ding in lamen ing. Topa'n thupha hong pia ding hi. A tam thei pen kah ni. Tu khit tak ciangin a kul dandanin Topa hong paipih dan a kalsuan siam ding vekin Topa'n thupha hong pia ta hen. Piancil a lian 41 a neu 38. Faro in a nasemte kiangah amah sungah Pasian Kha Siangtho a omna hih bang midang mu ding i hi hiam? Ama sungah Pasian Kha Siangtho om. Tua bang midang mu zo nawn ding i hi hiam? I vekin Topa'n thupha hong pia ta hen. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. A panpih dingin ah Late nambat 100 tang nihna, lungdamna tawh Topa na sem un, ama omna ah lasa kawmin hong pai un. I sermon sunga a Lai Siangtho en a i sim sangin i zatsuk ding Topa'n lem a sak leh, tu-in note khempeuh pen Khrist pumpi na hi uh a, na vekpi un a pumpi na khat ciat na hi uh hi. Korin masa a lian 12 a neu 27na hi. Tutak ciangin i thulu le tuni i sermon ding pen Manasseh piang phot ding a, tua khit teh Ephraim piang pan ding. Ephraim a pian nop leh Manasseh piang masa ding. Manasseh piang phot ding a, tua teh Ephraim piang ding. Manasseh piang loin Ephraim piang ngei lo ding. Tua pen i sermon ding hi ding a, tua ma in ah, thu ma in ah, Johan a lian 10 a neu 10. Gutate pen a gu ding, a that ding le a siasak ding bekin a hong pai hi. Kei ka hih leh ka tuute nuntakna maimai bek hi loin nuntakna cingtak a neih theihna dingun a hong pai ka hi hi. I Lai Siangtho simna Jesu Pasian thupha hong piaksak ta hen. Teci panna hi ta leh, kong paikhakna tuamtuam ka gen nop hangin a thu tam, tua teng gen kei ning, Lai Siangtho hong lut pah mai ning. Hih Lai Siangtho thu masa dia i simna ah ka tuute pen, a mite pen nuntakna bek tham lo, nuntakna kicing pia dingin kong pai ding hi. Tuni takin ka lungsim sungah i Topa pen nuntakna kicing pia dia hong pai na na hi hi. Tutakte Topa nang le kei tuzan in ah nget khat hong nei a, khat le khat na ki-en un la Topa nget khat hong nei bang hi ding? Na gei-ate na in ah bang ahi tam maw ci-in na kidong vua le bang ahi tam maw? Bang ahi tam maw? Bang ahi tam maw? Khatvei awng phot dih ne, hih lam awng phot dih vo, khat, nih, thum. Ngeih kei deh vei, khat, nih, thum. Hei! Awng ngeingei uh maw? Otna nakpi taka vanglian hi. Otna nakpi taka vanglian hi. Ka cihna dih thei loin ka theih loh hun tam mahmah hi. A iang leitung nuntakna le mite in hehpih huai hong sak gawp dia thugen dia kipan hi loin Jesu thugen dih ka hih man tu lam tam gen dih hi. Hamsat hun tam hi. Thu zong kigen thei loin ah tua laitak deihtak oi awng lecin a phi ngah dih hi teh. A phi hong pai dih hi. Naupang khat pen paden pau a kidek taka luai ginggeng dih in ah a luai laitaka ong hon o, ong hon o, ong pi o ci thei khol lo dih. Ei ci-in awng leh a paten pen i hih dih thei lel hiam? Awng in na hamsatna mah leh Topan thupha pia ta hen. Ciau pana Mandalay kong piat sung ma in ah sikhang nei dekdek hi. An nek pen usapi mahmah in ah ko kiangah lawmthu soi tam mahmah. Kum khat a pen sagih veivei lawmthu soi in, hiah i Sia Thang hong, hih lam hong pai mah bangah khatvei thusuak om in ah, ka thusuak vua pen pasate sungah kingaihna a om kul, pawlpi sungah kingaihna a om kul ci mawk in thusuak neite in ko, kei vok hong gosak in, ken vok go, pasa teng khempeuh PK khat tek hong pia. A vek a khai din tate kikhek dih ci se ve. Na hak dom hi ven. Tak ciang a pa PK hawm khai siasia, khai siasia. Ka vek vua kikhek leuleu. Lawmpa khaisa khai leuleu. Tu khit tak ciang a PK teng gawm din khat in khai din, tu khit tek khat in khai dih. Gual khai din, din dih se na hak dom hi ven. Khut beng siasia phot dih dih. Na hak dom hi ven. A iang ka ngaihsut teh, Pasian deih guai aw bangbang hi ta leh, kha nasepna lam pawlkhatte bel direct a paikhialhna nam ahihna ahi kei nak leh, mangmang pong leng a phi pawl hi leh. Topan thupha pia ta hen. Ka vek vua PK khai in, gual khai kei in, nopci taka nuam in, khuangpha ah deih taka khe sil in, khuangpha pen tui hamsa mahmah tu lai a. A khua tawh kitawi suk in hih lamah a thei pawlpawl om hiang, khuangpha a lot ngah pawl om dih hiang. Deih taka khe sil, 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 a sawtna cianga a veka dawn kul ci mawk in, dawn leuleu in. Ka ngaihsut takte tuni ciang dong pen Pasian hong cidamsak e. A khesilna pen zatui hi zong ka ci pah tuan kei a, hi kei hi zong ka ci pah kei a. Pasian thu mangmang lecin, Pasian pen na thu na mansak nop leh ama thu mangmang lecin nang thu aman hong mang ding. Tukum pen ei Mandalay ah i pawlpite pen ko bangci dih hia, kum thugui let khat nei hi ung. Tua lai tungah pen a tungah bang at kei uam cih leh Kawl lai a ki-at hi mawk in, Kawl lai mangngilh nai kei nu cin. Ci daw a muh piuh daw piuh ya nit ci kai ve. Na lianpi sep kum cin. Takte a nuai-ah kampau laimual laimal gual thum at. A masa penpen ah bang at kei uam cih leh, Pasian pen na hun tampi tak pia lecin, hun neu kha sungin na na lianpi kisem zo dih hi. ကိုယ်တော်ကို အချိန်များများပေးပါ။ နည်းငယ်သောအချိန်တွင် သင့်အမှုအရာ ပြုနိုင်သောအခွင့်အရေး ရပါလိမ့်မယ်။ Topa hun tampi tak pia lecin hun neu khat sungah nang na vai khempeuh na zo ziau dih hi. Nambat nihna ah, Topa adingin kipiakkhiatna lampi zong den inla kipiakhia lecin na kisapnate nang kiang hong tung kik ding hi. Nambat thumna ah, Jesu Khazih it in, Kawl lai a ki-atte bel ချစ်မြတ်နိုးပါ. Jesu Khazih it in, tua hileh kisapna khempeuh hong tun nading lampi ahi hi ci-in tua lampi thum tukum pen ka let, ka motto uh hi. Topan thupha pia, Topan thupha pia ni cih lamen ing. Tua ahih manin tunin Topa phat phat lecin. Tua ahih manin Lai Siangtho thuma i simna nuntakna kicing pia dingin hong pai ing a ci Jesu Pasian in pen bang hong ngen ei ta ci-a khat le khat kidong khin hi veng maw? A phi om nai hia? A phi kigen nai na? A nuzam na kigen nai na vua? Bang ei ta a phi? Ka ta aw, bang ei ta ama nget? Na lungtang hong pia in. Lungtang tungah vangliatna a dim a om ahi ve. Hih lungtang tungah damna zong om ahi ve. Hih lungtang tungah gualzawhna zong om ahi ve. Hih lungtang tungah Jesu Pasian hihna teltheihna zong om ahi ve. Tua lungtang pen a neih dih pan neih taktak le kitel ahi ve, Topa in thanak ah ta hi. A neipa khut sung a om lote ahi lo lo kingaihsun kha in, tua lungtang pen a neipa khut sung taktak a kipiak ciang na khempeuh kitel e, Topa in thupha hong pia ta hen. I vek nopsakna hong tung ta hen. Na lungtang hong pia in. Tua ahih man i lungtang pen en i Topa pia lo lo in a, a tuamtuam pia thei e. Ngaknute bang kua pia? Ngaknute in kua pia thei? No hun lai pen baih mahmah, phung tawh deihtaka mek zo, message kikhawm gige, deihtaka amen ci kawma mek in, na khut bang hun pen lot ngah zawzen ta e mek na. Amen. Khak zel a nunglam teng tawh kiho thei e, ko hun lai tua hi lo. Ko hun lai pen lai mah at deda kiho kai ve vo. Ai a ngaknu le tangval khawng a kikhemkhem hi aw. Sia Sangpi a kikhemkhem hi. A sawtna ciang hong piangpiang in a kikhen thei nawn lo hon khat om ahi. Lai at in ka thu cianga hong phawk mahmah ing. A sun a zanin ihmu thei keng. An le tui zong dawn zo keng. Cik ciangin mel kong mu diam? Gamvang la ka ngaih. Ka ngaihna in zaila awi in va bang ka sam a, ngaih in dawng lo, gamkuam in dawng khawng ci kai ve. Hong ngai mahmah in ka awt awt hang nang hong dawng kei teh. Gamkuam in hong dawng hi ci khawng at in. Tu khit tak ciangah a nuai-a khatvei zanin ka mumangin kong mu a, ka khanlawh ciang luan khih li bang vei a, an zong ka ne zo kei, a thawh zong ka tho zo kei lai kha. A ngah dih nun na na sim ta. Zong ihmu zo ngei keng, a sun a zanin ihmu keng, an zong ne zo keng. Kong sapsap hang nang dawng kei teh, gamkuam in hong dawng nu, ka u in hong nak ngai ei. Hong nak ngai ei. Sim suksuk, ka mumangin pen nang hong mu ing, ka luan khih li bang vei. Nufa, a mumanga hong mana, a mumanga kei hong mana, khanlawh cia kap kei maw cia. A ngaknu khat in kahpih pong ahi ve. A lai en lecin, a lai en lecin. A tunga a atna, a sun a zana ihmu lo ci. A nuai lam takte a manga mu ci leuleu. A tua teng kahpihpih lel tak hi. A thupi loh dan. A at masakna pen a sun a zan ihmu lo. A nuai lam tak cianga ka manga mu. A tua teng pen upcih taka umin kahpih zen hi ve hang. U le naute, khialte ci pah keng. Tuni in i vai khempeuh tauhuan hong la nuam, i kha nuntakna tauhuan a la nuam. Halleluiah. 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 Ka nuntakna tauhuan a la Jesu pen lap. Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Ciau kam lai in ah sikhang nei dekdek hi. Sikhang kiteh zel hi. Na khang pian zel hi lah, 130, 140, a nuai lam 100 cih bang om thei hi. Tutak ciang ka kal na thei bek tham lo in ah, Sia Thangte pawl mah tawh singlei ka pai vua le bawngnawi pen a sit dawn cih taka dawn in, inn lam a tam lo lo le lai ciangah ka dawn mang vua le tua bawngnawi sua calcium om ci mawk hi. Ka ciah lam ciah ka pen ka kal na lian. Zan khat bang pen ka hi lai lawng leng sat cih taka sa in. Piang mahmah lo. Tua hong pai toto in Manli tung, Manli piang dih cih thu hong omte Manli a nisa lai. Nisa gam hi lai. Kalna nei thei, tuitu nei thei, sikhang nei thei ci. A yang ka tunsuk takte Topan khi khat hong hilh in. Zingsang nai 4 a tho in ka kal lawng in ka kal aw. Nang pen vanglian khut in hong lawng hi. Halleluiah. Tunin na khut pen vanglian khut hi ci-in ah nangmah man ciamteh in. Na khut tawh vangliatna om hi. Halleluiah. Na khut tungah vangliatna om hi. Nang vangliatna om na cih leh vangliatna hong om ding hi. Vangliatna om dia Jesu in a tatsa hi. Ei khawngte in gul khawng kihta mahmah hi ve. Sahang khawng kihta mahmah. Inn sung khawng gul khawng lut leh a kitai ding ahi ve. A yang tuat taktak lecin Lai Siangtho lecin ei khut nuai-a om dia Topa in a koih ahi ve. Leitung i khut nuai-a om ding a na khempeuh Topa in koih in, a yang ei khut nuai-a om ding khempeuh en kihta ahi ve. Ka kal tunga lawng in, ka kal aw nang vanglian khut in nang lawng hi. Tunin na khut taklam hong lam sin aw leh. Na lungsim sungah tuat inla hih khut taklam sungah damna om hi cin tuat aw leh. Damna om ahi. Damna om ahi. Na natna lai lawng inla vanglian khut in nang lawng hi. Na khut zang. Hih khut tungah Topa in vangliatna koih ahi. Topa in thahatna ngah ta hen. A lian mahmah gupkhiatna. Vantung gam tawh kisai thu zingte tentan lam pai dih hang. Tuzan in ah a lian mahmah gupkhiatna lakah tuzan ah na piahtana na leng hong gumkhia nuam Topa thu a gen nuam hi. Halleluiah. Vantung gam pen Jesu hang, ama min tawh mawh kisik a tui kiphumna hong tung ding cih pen tel hi hang. Hih leitungah pen piahtana ahi neuhneuh, aman hong phisiansak nuam a, en tavuan i piak loh tampi tak om hi. Tua teng khempeuh tavuan pia ding ah i vekin hong cial ing. Na vai teng amah tavuan pia in. Halleluiah. Nang sep sawm na hih man nang buai hi teh. Amah phatphat lecin aman sem ding hi. Kei kong paikhak dingin antang ip thum beek nawtsiat nuam in ka innkuanpihte. Ip thum cing nai lo. Tuleh kong pai ni di, nipi nizan hong pai hi inah, nipi ni zingsang kikhop ka tuah uh teh, Udi in, Sia Michael in thei dih hi. Udi le Sia Michael inah sa mawte khuasakah lankhai in pawlpi ding dih hi ci a gen pen tun pawlpi a ding ai ta ve. Udi in, Siapa aw, antang hong khak nuam lo mahmah ing, a khuan om diam ci-in. Topa dong phot ni ei ci-in Topa dongin a khuan hong om. Tate aman hong khak e. Ngen leng hong khak dih a dan dih hamsa mahmah. Tunin na vai khempeuh tavuan a la nuam Topa Jesu om hi. Halleluiah. Ka kalna pen ka kal aw, nang pen vanglian khutin hong lawng hi. Ci-in ka kal kiangah, Topa ka kal hong damsak in tam cih lo zong ka kal aw Topa phat in. Ka kal aw Topa phat in. Ka kal aw Topa phat in. David in ka pumpi sungah om khempeuh Topa phat in ci hi. Halleluiah. Tua man tuni i pumpi sung om khempeuh, na hun khempeuh, na nuntakna khempeuh Topa phat sawm inla. Mawtaw i tuan tak ciang, mawtaw na hawl tak ciangin thudang ladang na ngaihsutsut san kamtuam pau paupau inla. Kei bang kamtuam pau paupau ve. Meisan bang ka tuah uh ciangah ken bel mawtaw hawl nai pha keng inah, mawtaw bel hawl thei mah ing inah, nei keng ci a gen nuam hing. Kawng gak bang gak mangngilh pahpah in Sia Thang tungah ka zong chang loh deuh a nih hi ci-in ah, zong sang kei khai ngei ci-in. Cycle hawl kawmin ka tapa pua in meisan ka tun uh ciangah, Hurricane, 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 Father, sa hallelujah, hallelujah ci-in ka tapa in, pa dam ci deuh ve, dam ci deuh, phamawh kei ci ngawh semsem leng amau thupi sa hi. Ci ngawh semsem hi. Vangliatna om hi. Tuzan ah hihte khawng hi ka gen nop pen. U le naute, vangliatna i kamah Topa, i kamah vangliatna Topan koih hi. I khe ah Topan vangliatna koih, i khut ah Topan vangliatna koih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man ka kal aw Topa phat in, ka sikhang aw Topa phat in ka cihcih leh, Pasian in thupha hong pia in kalna khawng sikhang khawng om nawn kei. Jesu hangin om nawn lo takpi hi. Tua ahih man ka tapa aw, ka ta aw, na lungsim hong pia in hong ci Topan pen na lungtang amah pia lecin, na lungtang pen na nasep ah a full a na koih khak leh a tawntung a buai dih hi teh. Na sum le na pai vai ah na lungtang na piak leh a tawntung a buai dih hi teh. Nu le pa kikal ah na lungtang a vek a na piak leh lungkim om ngei lo dih hi. I zite khawng zingsang a thawh ciang puan hong zepsak khiankhian leh i deih laitak a hong phawk khol loin tho ziau in puan lem ziau a tho mawk in, heh ni ci leng heh huai peuh, i heh sangin silh kik khiankhian leng met zaw hi. Man na khempeuh na lungtang pen, na lungsim pen Topa tungah a full in koih lecin, amah pia lecin tua lungtang tungah hauhna, tua lungtang tungah damna, tua lungtang tungah Jesu Pasian theihtelna om hi. Topa khut ah koih in. Tua ahih manin tuni-in i thulu pen Manasseh a pian kei leh Ephraim piang lo dih cih hi. Joseph tangthu hi i gen dih. Joseph pen Pasian in nakpi takin thupha a piaknate, a yan hamsatna a thuaknate tuni-in en dih hi hang. U le naute, tuni-in Pasian kha mi, Pasian Kha Siangtho i a makaih mite hi hang. I vekin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. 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 Tua ahih man Lusei la khat om a, Lusei la sungah ka thlarau tho la limtakin ci, ka kha aw tho in ci hi. Tua ahih manin tuni-in eite in pen kha nakpi taka hong kia dih pen lamen lua mahmah hi hang. Tua hi lo zaw in nangma a om kha in na a sep theih nadingin na nuntakna pia in. Nangma a om kha in na a sep theih, nang le nangmah kipia in. Na lungsim khempeuh amah pia inla, na ngaihsutna khempeuh amah pia in. Nang adingin zahtakna le maizumna lamah koih kei inla, leitung smart pen kul mahmah hi. Ahi ta zong Pasian mai-ah smart pen hoih penpen hi. Ken pen misi gui khial ngei hi. Ka ngaihsutsut takte, tuhunte khong ka ngaihsut takte ngaih citaka ngai hi. 95 kum in ah Ciahpui ah misi gui khial hi uh. Misi gui dih kipanin hun bawl, hun bawl, hun bawl in nitak nai 3 pawl ah misi gui kha dih hi in. Inntekten bang la deih nei vuam cia ka nget vua le amau, mi siangtho paina ding lampi in a ci ahi ve. Mi thianghlim kalna kong lui kha zawh in kan ma a ci pen amau la sa. Khatvei sa. Sa kik leuleu. Sa kik zel, sa kik zel in a sawtna ciangah tua a la hong bet a tunglam la hong tung e. Ka kim vua pen huai eme te pawl pen si gui nuam a ding zihziah. A ko phawk nawn ta lo maw? Taka khuang mah sa cin misi kim banga lamin. Pi Ngen i a cih ban a misi bang kawi tang hial a ve, kawi tang hial. Na sia nak nop hi ve. Khuang mial pet mah hi mawk hi ve. Ka manu cianga khangnote YMA te hong pai inah, YMA dan, YMA upadi tawh kituak kei, YMA law tawh kituak kei uh teh hong cih takteh, Pastor Van Lal Chan in a YMA law a do zong hi kei ung inah, ko pen tunglam pan hong pai mawk ahih takteh hong theisiam unla, a pian kei le ko gui mai nung ci ahi ve. A cih tak ciang ko pen khuazian Petromax meipi nih vakin gui kai ve vo. Tate ka ciah kik uh ciah kei pen min a hai mahmah dan hong sa e. A zingsang tak ciang hong en in Pu Pau cin hoi ci leng, e hong dawng thei lai hi ci ahi ve. Tu tak cianga tua khuanawl a khat pa Kalate, lambawl Kalate inah, amau Mizo pau siamin Pu vaw, Pu Pa vaw ci e ci. Zana no misi khat om a hizah taka lam cih mawk pen ko thei lo a hong maisak o maw ci. A bang hang maw ka cih leh khatvei deuh a ka lawmpa uh si a, tua bang dana misi om ciang a lungdam na hih lam hong thei lo, ko tua misi hong pia lian dih ve hong ci dandan. U le naute, tua a misi om mana kilungdam hi lo zong koi lai tung dih cih kha mit tawh hong etsak takte nuam hi ve aw. Topa kha na sem le maw hai vai peuhmah misi kim a lam gawp si bang cingpawt si ta leuleu ve i mun lai-ah sing unau ah. A tu pen vagal in nitak masa pen UPC te hun hong pian, tuni zana ko deih taka hun zanga lam gawp in i nukhup in lampi hi vua cingpawt pen. A si pen deih taka lam to in tusak in lampi mawk in. Min pen lamdang sa sim in ai ta zong a tuni taka khanlawhna lianpi tak om in mi cina pen mi dam zanzan hi. U le naute, tuni-in Topa nasepna bel a khatna hi. Topa in thana ngah ta hen. Halleluiah. Ka ngaihsutsut takte tuhunte khong ka lungleng kik e. Tua ahih manin khatvei eite nuntakna sungah mihingte telkhialh thei thu om hi. Joseph nuntakna sungah telkhialh ding tampi tak om lo. A ute tawh omkhawm, a ute tawh omkhawm, a sawtnate mangman hi lel. Mangman. U le naute, tuni-in mang cih pen mailam hun ding etkholhna khat hi a, na mailam na kalsuan dan in na etkholhna khat peuhpeuh ah pen mite muh phak loh khat mu thei ding hi teh. Mite muh phak loh khat a mu phatin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua pilna pen Topa sungah om hi. Halleluiah. Halleluiah. A Topa phatphat lecin tua Topa in nang hong hilh ding hi. Tua takte Pasian mite mahmah zong pen a hun a tun pen ngaksiam kul leuleu hi. Khat veivei eite pen a nawngkaina khat om leuleu. Ei deihdan an bek kine nuam ta leuleu. Tuni takin ken hong gen nuam ing. Topa hong piak an peuh a ne zo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Khat veivei pen khatvei ko Tuivai kan e. Mimbung a tuaksuk Tuivai kan. Tuivai galah Sinzawl a kah kha. A tu Tuivai ah pen Meitei ngaknu khat ahi zilzel a si tai mawh lo. HZPC ngaknute khawng a bang khat na na om ahi ve. Tui na kan zo loin a tui nawla na ding zilzial ahi ve. A tu tui kan ngam lo pen puak phei ziau ding maw ci kei lungsim a om ziau lele. Ko pen Van Lal Chan tawh pasa thum kai ve vo, Ramthar pa tawh. Takcia Khawkvana pai hin Sinzawl a pai ding kai ve vo. A tu pen ken en en in kan zo lo maw ka ci le he cin, koi hong pua ning e ci ken pua phei ziau e. Pua phei ziau in pua phei in a pam lui gala koih. Lui gala zong a lawmte om. Ngaknu hon khat mah. Amau bel guapum hen din tu tawh kaih phe sawm uh ahi ve. Pua phei in a gal tun tate ko Sinzawl paisuak. Sinzawl pan kileh kik in Khuakawn ah. Khuakawn pan a Khuadungsei ah Ngopa. Ngopa ka tun uh cia Van Lal Chan in, Upa vaw, khatvei ah Meitei nungak tui tunga Tuivai tunga na puak phei pen dik hong sa kei vong a ci miau ei. A pucat a bang hang maw ka cih leh a midang zong tampi tak om a, a midangte la pua lo a i puak phei ziau pen cin ka ngaihsut tak cia thu khat phawk e. A pucan, ken tua Meitei nungaknu pen a lui gal pana pua ziau in ah, a gala a koih kai ve, a gala a nga ziau hi veng. Nang tu dong a na pua lai maw ci kai ve. Ken pua phei ziau in. Unaute khat veivei maw i puak lo pipi dih kipua in peuh kigim maimai thi. Khat veivei kha mite khuan ei singlamte pua mangngilh in lawmte a khong kipua thei zan. Mi khat lam lo khoi heh peuh su tang suak thei. Nang lam uh. Topa thupha pia ta, khut beng dei. Halleluiah. Halleluiah. Ei lam photphot ning, kei lam photphot ning na kici uh, na gei a khat peuhpeuh na gei lo. Ken phat photphot ning na ci le lo. Ken phat photphot ning na ci le lo. Halleluiah. Ken phat photphot ning na ci le lo. Ei tua hi ve, ei kha mi pawl pen khat veivei maw. Mi khat penpen ama singlamteh puan ka nungzui hen ci ve. En ei a zong a zo lo pen mi a tawh pua kop gawp in khat veivei kibah mang thei e. Tua ka lawmpa Van Lal Chan a tun pastor sem lai a, tun pa Mizo gam a pastor sem lai e. Tu pan pen na puak phei pen diksak eng ci mawk a ci pen ko nipi thum bang khawk van ta e, Sinzawl a tam, Songtal a tam, kile kik Khawkawn a tam, Ngopa a tam, nipi li hi ta kha khat bang hi ven. Ken ama tungah awhaw, ken pua phei ziau a gal a ngah a man tu dong kha khat bang a na pua gige hi mawk hi. Aw, ka ngaihsut takte khat veivei. U le naute, tunin ei van, ei singlamteh pua dih hang a, halleluiah. Nang le Topa kinai theihna ding hanciam in. Topan thupha pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Zanin Pasian thuthuk khat kikum in ah, leitung paidan, a tuamtuam paidan khat kikum hi ung, mi khat tawh. Siaphi bang a hiam ciang dong vat mawk in ah. Ken bangci dawn ka hiam cih leh, ganan pen a pai ganan i tuat tak ciangin hih lak kituat a, kituat suksuk, kituat suksuk in ah hiah i tuat suksuk pen hih khawngah a phi kingah hi. Tun a phi ngah nai kangin a tuat lel tak hiangin a phi i ngah ciang hong kitel lel dih hi ci ka hi ve. Ganan i tuat ciangah pen a phi i ngah mateng hamsa hi ve maw. A phi ngah leng la hi ziau ahi ve. Aw, nang hi leltak maw ci dan a. Ai leltak khat hi ziau lele. Tua dan hi. U le naute, tuni in na van puak khat teitei om kha ding hi. Bang khat hiat khat pua kha ding hi teh. Tua teng khempeuh Jesu kiangah koih sawm inla, tua Jesu i Pasian in pen nuntakna thukhun hong piak pen gen nuam lua kisa a gen nai lo hi. Hih leitung nuntakna den hong makaihna a gen nuam hi. Joseph pen mangman mawk hi. A mangmat pen i theihsa hi. A mangmat pen bel mihaupi suak ding, milianpi suak ding, a u le a nauten amah bia dih cih hi. A u le nauten amah bia dih cih hi. Israel mite tuni ciang bel Jesu Pasian a san zawh lohna pen bang hiam cih leh, Isaiah a lian 9 a neu 6na ah, lamdang thulakpa, vanglian Pasian, nopsakna kumpi tawntungpa kici dih hi, a gam in bei hun nei lo dih hi, David tokhum tung tu dih hi ci-a Isaiah in gen mawk ahih ciang, Israel mite in Messiah pen thupi takah hih leitung hong pai dih in ah, gal khempeuh notkha dih in ah, aman Kanaan gamah kumpi hong sem dih in ah, namdang khempeuh hawlkha dih ci-a Judah ten na um kha uh e. Amau ngaihsut loh lamah hong pai e. Unaute, tunin Pasian nasepna, Topa Kha Siangtho zia pen i up loh lamlam a pai thei mawk hi. Tua a pai khempeuh, a pai khempeuh amen zo din Topan thupha pia ta hen. Halleluiah. Tuzanin zong ka thugen pen nang i ngaihsut loh lam zong hi thei dih hi. Na ne teitei lecin damna hong piang dih hi. Zatui a lim bekbek a damna kinga lo hi. Na tuna ling tenten khawng a, bangbang hi ta leh a khum ningniang daizin neu cih bang om lo. A kha pian velval mah kipiak kul e. Phei khawng mah lemto a dawt kul e. A hua hi lo, a hua hi lo. Zinglamte damdam a dam a zatui sit bang Topa in hong piak dih lam en ing. Topa Jesu in thupha hong pia dih hi. I vek tua nopsakna hong tung dih hi. Halleluiah. Nangmah pen hong tung dih hi cin na um mai lecin. Na um mai lecin. Ei a pen khat veivei. Joseph pen ama mangmat dan pen kumpi suak dih ahi. Kumpi suak lo lua kisa sanggamten zuak hi. U le naute, tuni khat veivei sanggamten zuak thei hi aw. I nu le i paten hong um lo thei hi aw. Pasian na ka sep zawh kum 7 ciang ka nun hong um pan ahi. Amah ka neu lai ka piancil khempeuh amah na thei ven. Kei ka neu lai tan 3 ka hih lai khawng ka pute vok bang gua tunga khaisak ngei hi ven. Ka taten thu mang lo hi phangphang, a bangci maw nei ua, kua sun nei ua ci se in. A midang a sun hi lo ve, ei mahmah e. Ka zin nang mang sun ahi ve ci. Zong hi lel mai di kikhial lo. Ahi ta zong u le naute aw, Pasian etdan le mihing etdan kibang lo hi ei. Mosi in mi that in, a thah tak ciangah Mesopotamia gam lamah tai in, Pasian tawh sawlpang kawmah kituak in. U le naute, na taina lamah Pasian hong tawh kituak thei dih hi teh. Pasian tawh na kituak teh nang up loh lamlamin thu hong pai dih hi. Hei Mosi a cih pen kei hi leng tai kha dih hi. En pen deihtak thu ngen, gamdaih thunget cin hi lam mah bel theisap kei, thei ni in naupangte bangin khamlam om lai bang gamdaih thunget, gamdaih thunget nam ni om. Tuimang a khurset bawl in a teikhang pana hong zui hon khat in Pau Za Cin cihte pawl, Pau Za Cin bang Tuimang makpa mah hi. A lawmnu Tuimang khua mah hi in. Zangawl zo lo mawk ahih ciangah Sia Pau kei gamdaih thunget ning ci mawk in amah gamdaih thunget lo, gamdaih zatep dan ahi. Tua dan zanzan khawng om hi. Sia Tuan Pu zong pa. Ina tua Vung Boihte khawng te pawl zong pa hi. Hai cin a khurset nei ina, deihtak a nitak a tha ngah lua thu gen a ka awm ka belh leh ka tungsilh sungah khaini bung na om maw? A bang dah khaini bung koih nei vua ka cih leh, kei hong zui zaw pa sungte bawlkapa kap deih piang a cin, a khaini pen ama thung sung a koih leh lawmten muamsak pahpah cia kei tungsilh sung a koih na hi. A tu bang zanzan pen. A yang kei ka lungsim ah nang khaini hong muam na ka nung zui ken cih khawng ken zong zang thei e. A yang guai Pasian khi le mihing khi a kibat loh dan. Mosi pen mi that a tai hi ven. Pasian tawh kituah tak ciangah ei dan ei bang hi leng pen koi cih dih hiam cih leh, hei Mosi, nang pen mi that a tai na hih takteh na laisen teng phot dih. Kum khat thungen zong kisawl lo dih. Kum nihna takteh thungen mialmial thei. Kum thumna takteh hun hong pia kik dih. Kum lina takteh hun nei diang seh dih. Kum ngana khawngte damdam a laisen khawng ngensak kik dih cih khawng a tuamtuam ve en hih thei dih dih. Mihing dan. A yang i Topa pen a beisa hun teng en nawn lo man ka na sem la mipite makaih in ci maw. Unaute tu vangliatna tunin nang tung Topa in hong pia hi. Halleluiah. Leitung mite a beisa kankan dia Topa in mailam ah bang sem dih cih Topa in nang bang sem thei, bang sem ding, bang sem dia Topa in nang tavuan lianpi hong pia nuam hi. William i cih pen ei pawlpi pana a kizang ngei khat hi a, a yan hamsat tuamtuam tawh a kitawpsak khat om hi. Mandalay ah na nasem pha mahmah a, inn ah na sem khawm dia ka va hawh leh aman bang ci hiam cih leh, a kisuantakna le thudang tuamtuam hong gen hi. Hun beisa a a ne ciat hong gen hi. Ken bang a dawng ka hiam cih leh, Sia William aw, hun beisa tam mai kan din kei hong pai hi lo in ah, zing takteh en bang sem khawm dih cih a kikum diang pai hing ka cin amah kah cih tak kap hi. U le naute, tunin leitung mite in a beisa hun sung aman bang sem, bang mun a khial, bang mun a kicing lo cih mite in kan dia, Jesu in tua kipanin nang bang sem zo cin nasep zawh hong semsak ding hi. Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua in hong it Jesu hi. Joseph a mang sungah kumpi suah ding man hi. A sanggamte in zuak hi. U le naute, khat veivei i sanggam le unaute in sum tawh zuak sap loh hangin i hamsat i nungtawlna i koh ngam loh zong tampi tak om hi. Na inn ah khuh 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 lecin, TB vei lecin, na sanggamte in na hawh hang, Zangkong ah inn khat a hawh leng i ciah ciangin i tutna pen Pu Tat Si kap hi cih thu om ahi ve. Sia Khupte pawlpi ah. Tua om hi. Hi maw hi lo ken thei keng, tua hi. Mi inn khawngah ei thangah awng zaizai pongin i tut ciangah i tutna khawng lawmte in i ciah ta na siak thiamthiam hi thei mawk hi. Mihingte pen kilipkhapna ni tum mawk ahi ve. Tuni-in TB vei lecin, AIDS natna nei lecin, na lawm na gualte kiang hawh lecin zong mi in hong lipkhap dih hi. A yang ken kong gen nop tuni-in Topa Jesu in nang le kei hong lipkhap lo mawk hi. Mite in hun hong pia zo lo thei ding a, Topa Jesu in nang hun hong pia zo ding hi. Josiah kiangah ka hawh leh Pasian thu kikum dih ka cih leh aman hun na ngah lo hi. Ka inn pan un ka paina hi a, Mandalay a telte in tel dih hi. Mandalay a Myananda Satau Sai Miudaw U Yen City Park a cihna tua 26 lan a thuat, 26 lan paikhakna ALT mit gei, gun gei hi. Ei inn pen miutit pek hi, tu pan pai in pai hi. Ka va hopih leh hun na ngah lo mawk hi. Khasia mahmah in Topa ka ciah kik nading datsi zaw nei lo hing cin, khasia mahmah a, a pa mah ALT gun dungah tutna sau om in ah, tu tungah tu in ka Lai Siangtho bu nga in, khasia mahmah in ah, ka khitui khawng luang dektakin ka ngaihsut ngeungau le Pasian hong hopih a, Pa aw, Josiah in nang adin hun a ngah lo hang ken ngah ing ci hi. Halleluiah. Mi khat in nang adin hun a ngah lo ta le Jesu in nang adin hun ngah hi. Phung nasia ta mi khat in nang tawh kisai lo mundang appointment a neih laitan Jesu in nang tawh appointment nei hi. Halleluiah. Jesu in nang tawh vaihawm khawm nuam hi. Na vai khempeuh hawmpih nuam hi. Tawntung nuntakna tuni takin gen nai lo zaw in leitung mahmah nang tawh vaihawm khawm nuam pa hi. I sanggam u le naute in ei din hun a ngah lo hun tampi tak om ding hi. Joseph in a ute an puak napi in an a puak a ute in na na man zawsop hi. Tuikhuk sungah na na khia hi. Joseph la dia a kiphuak tawh kibang ka sak la khat om hi. Tunglam ka et to le vandumpi ka mu a, mualdawn lum meikai le vanmong ka mu a ci lo, vanmong bang ka mu a, a vanmong mu zo loin a dum sungah om in a et to ciangah a van neu lo mahmah cia vanmong bang mu. A yang ka mu nai lo gen zaw loin tam a, i muh nai lo gen zaw loin tam lai. Topa in minthanna ngah ta hen. Tu laitakin ken la pen dawng li nei hi. Ka la khat pen bang hiam cih leh Jesu in an bang hong itna pha lam bang puang zai la sa ni. Ka teel, hih la ka teelna a hang pen thangvan tuang lam i zui laitak zaitha tawlna om ding hi. Hih hang i pai khit teh zaitha tawl om nawn lo ding. Topa in thahatna ngah ta hen. Hih ka la hi. Halleluiah. Tu khit tak teh ka la khat leuleu ah bang hiam cih leh, i lungngaih tawntung dingin Topa Pasian itna, mawhna a lian i nei napi tate aw hong ci hi. Hih ka teelna hang bang, tu laitakin i minthang khol lo ve. Sia Pau a ci mah, sia, cih zong tampi tak om thei e. Leitung i cih pen mi khat phat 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 a sawt a teh, ahi hang, pai zel a, ahi hang, ahi hang. Tua vel ding mahmah, ding mahmah, ding mahmah, ahi hang. Sia Pau tawh kikhol vel nuam mahmah, nuam mahmah, ahi hang heh bai. Aha, tuamtuam e. Sia Mang Khup tanu Sia Suan Bawi in, Sia Pau tawh kikhol vel nuam mahmah in, hong lapto mahmah le kikedek tak cih pen i tel ding kisam hi ci sese. Hong lapto ci lel lo a, hong lap mahmah i cih tak teh kikedek tak ta hi ci. Tua man tu laitak i minthang khol kei e, ahi tang nung ciang i min bangci than ding kithei lo. Mite zong tel zo lo, nung ciang i min bangci than ding tun kithei nai lo hi. Halleluiah. Tate ka la khat leuleu bang hiam cih leh, leitungin kei hong nial hang Satan, leitungin kei hong nialin Satan in hong, tua hang Jesu hangin ka ma ka tun ding hi. Leitungin kei hong nialin Satan in hong do. Ahi hang Jesu in ka hang ka ma ka tun ding hi. Hih zong ka la teel hi. Halleluiah. Halleluiah. U le naute, tuni in Joseph pen a sanggam a u le naute in do mawk hi. Tua ahih manin tuni i thu upna mahmah zong maw, mite in i thu upna, na thu upna dungzui a hong do leh nuam mahmah uh. Pasian mite, i te i la mite pen a puansilh a mite in telpah, a gamtat a telpahpah. Thu ngenin Tedim pana tuaksukin Kawlpi. Thu ngen thei om hia ci, om mah ung ei, om mai ngei, ken ngen ning ei ci. Aw sia nang ngen aw le, sia nang koi pan? Kei ka khua bel kaptel dan hi ei, ai ta zong Kawl lam om ing ei, e sia lungdam ei lo ngen aw ci ding to. Lei le van a bawl Jehovah Pasian, Adam kiangah a lai a singgah ne ken ci a, Mosi kiangah a Sabbath tangin ci a, Noah kiangah tembaw lamin ci a, na mite a hunhun a makaih a, a gumkhia, hong gumkhia dia leitunga kurai hong tuaksuk Jesu ka Pasian ci a pan. Thungen man ciangah nang kua pawl nei ta ci a, UPC ci a, ka up zek mai ci se. A tua hi. I kam khat i pau pen min tel sese. Kawlpau bang i paute Jesu phaya ci na piang, en Jesu phaya ci leng min tel pha de ve. Midangte lamah a ci ta Jesu phaya ci pen aw ci tek leng, en Jesu phaya ci tak leng, en ve ua a ci tektek ta ve hong ci sese ve. Min lamdang sak deuh te veng. Lamdang kisasak un, halleluiah. Halleluiah. Lamdang kisasak un la, a lamdang hi un. Zu ne lopi in hoi un ci. Lenggah zu bel ne lo din a hiang hoi di ci se ve. Ne din hoi di ci lo. Ne lo din a hiang hoi sese. Topan thahatna ngah ta hen. A lamdang ngiat hi ei. A tua lamsang bel khat veivei ei i maizum thei zaw e. Maizum kei o. Pasian ta khawng, tu laitak in Kawlgam ciat i pen Tengseng ta khawng hi leng, Buchuk Men Aung Hlaing ta khawng hi leng maizum na di om dia. Pai valval se di ve. Kei bang hi lai-ah vanleng letmat nong khakna uh, Sia Lampi, Sia Khupte nong khakna pen ka phung sungah hong lut ciuceu mawk in ah, ka email pen bel TS Pau Pentecost hi se ve. Hong khak nuam nam vua le hong TS Pau Pentecost hi se in ah, a tua lai hong lut ceu mawk. Ngaihsunsun in ah Pasian ta, America gam a mi siangthote nong sam. Hih a print khat i a pen saihong maimaite kiangah print hoih kei cih ngaihsun in, namsam litat zian mupa bumu situ suten in hong print sak ahi ve. Ama zi kurai in hong pian, bang hanga na zebawte khat peuhpeuh, na galkap nautangte, na bunote khawng piasak lel lo a ka cih leh, lampi ah mangsak le lai thupi a ciah ka zi kurai hong piasak ing ci-in, bumupa kurai a print in a zi kurai a hong pia se hi. A neu dek hi lo. Ei khawngte min hong neu muh kha pak hi-in, hong bat loh mana neu muh kha, a neu dek lo ve. Kilian, kilang luai ciah i paina pia kilang e, Topan thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Tahan a misi gu in ah Sia Sang Lian pa. Tahan ka cih Zangkong. Nupi makai Pi Sangi pasal gu in ka hun patna ah, no pawlpi ten bel tui ta in khup pahpah uh cin cin hong gen kho cin, khup dah ning a tui hong gen masa vet ning cia tui gen masa vet he. Banga thuma gen ka hiam cih leh Jesu ah a kiphum khawmte pen Jesu thawh bangin tho dih hi. Tua kiphum khawmna pen ama min tawh tui kiphum leng amah tawh kiphum khawmin, amah tawh si khawmin kiphum khawmin vangliatna tawh kitho dih hi. A tawpna lam gen lo a patna hong gen vet hing ci ka hi ve. U le naute, khat veivei i hihna, I bawlna, i lamdan, i diandan pen min tel pha deuh hi ei. Tua mong a zakta kei uh. Topan hong koih tuamte i hi. Topan thadah ngah ta hen. Joseph in mangman in ah, a mangmat pen, tuzan ka mangin buh i at a ci a ute heh lo ve. I lom hen tek a ci a ute heh nai lo ve. I koih khawm a ci a ute heh nai lo ve. No buh lomte in cin a hiang heh nai lo ve. Kei a bia hi a cih lian ciang, bia hi a cih laitak, Pasian in thupha piak laitak, Pasian tawh a kiconnect, Pasian tawh a kizopna liantak a gen khak ciang a ute heh hi ve. I kikhop kuamah heh lopi. Pasian i phat tawh kuamah heh tuan lo. Khuang i tum nung mi nong tum lo ta heh lo. Keyboard tum nung ei sang mi siamsem heh lo. Sumpi khia heh lo. Tampipi khia leng hoih zaw lai. Lasa kuamah heh lo. Lam kuamah heh nai lo. A hiang a tawpna a manna taktak Jesu kua hiam cih i gente mi nong ho mawkmawk hi ve. A hiang tua mun pen bang amah tawh i kizopna hi ve le. Topan thadah ngah ta hen. A ute pen a tunga heh pai lo. A tawpna Pasian tawh a kizopna laigil a gen khak ta a heh hi ven. Unaute tunin Pasian hangin hih leitungah khat veivei mite in pen ei hong te hong neu muh thei hi. Hong neu muhna lo hong pi muh luana hi mawk hi. Topa Jesu min thadah ngah ta hen. Halleluiah. Khat veivei pen ei pen mi hai, hai deuh hang khawng ci mawkmawk hi hang. Tunin khat le khat na ki-en unla, na kilawng unla, mipil hite na kici sin vua. Bang bale mipilte hite na kici sin vua. Mipilte hite na kici sin vua. Halleluiah. I siapa zong mipil hi hong ci sin vua. Halleluiah. Bang hang? Ngaihsun taktak ve. Lai Siangtho kisin, kisin, kisin. Kisin, kisin in a min lo kei ni in. Ei mite sung zongah leitung gam bup banga professor ahi thei mipil misiam tampi tak om, tun bang zong hong nusia khin. I siate bang zong en phawk mahmah hang. Ai tang ka ngaihsutsut ciang bangzah takin sin ta leh, sin toto, sin toto, sin toto in Jesu Pasian hi ci thei lo mai. Ei pawl pen Mate zong sim khin nai lo a thei mai. Nakpi lang hi. Topan thupha hong pia dih. Halleluiah. Ai ta zong mipil ka cih tak ciangin ah Pasian muah cihna hin leitung pen, leitung a pen mite in bangtan hong mu thei. Nung ciang i min bangci than dih tun bel kithei nai lo. Topa Jesu min thadah ngah ta hen. Topan hong koih tuamte hi hang. Vun atte hi hang. Bil atte hi hang. Pasian in hong koih tuamte hi hang. Jesu min thadah ngah ta hen. Na omdan mahmah zong tumdang deuh mi in hong cih laiteng lungdam in. Kibang gawp ta le lang ei hong cih khak dih dah mahmah in. I vekin Topan thupha hong pia dih hi. Joseph pen kibang lo mawk in pai, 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 pai in. Amah ni le khate in amah bia ci leuleu. U le naute tunin Pasian tate hi hang. Pasian Kha Siangtho ngah khin hi hang. Ai ta zong tunin kong vaikhak nop khat om a, na tungah hong tung khat peuhpeuh om a, nang deihdan tawh kituak kei le zong heh ken la ngak phot in. Ngak phot in. Jesu min thadah ngah ta hen. Halleluiah. Tua leh kumpi a suak nuam e le a sanggamte in zuak hi. Zuak cih mai pen ei Lai Siangtho zuak hi ziau hi. Mihing a kizuak takte a pawn om maw, meima om maw, a pum cing maw, cing lo maw, a phei langkhat neu zaw maw, lian zaw maw, a veka kim maw, pasal hihna kim maw, kim lo. Judah mite in pen pasal hihna khawng a kim le a kim lo dong a en hi ven. Sagawh biakpiakna dih banga pen pasal, a pa ahih leh meima pawn om maw, a pa ahihna kim maw, kim maw, kim lo a ki-en hi ven. Mi kizuak cih cianga tua teng kim maw, kim lo a ki-en ahih tak cianga et khata a kitel pah dia Joseph bang puan a kisilhsak lo hi ven. Puan silh lo a kizuak hi ven. Puan silh lo a kizuak cih pen no lungsim sung na koih lel vo maw? Hong gentel lai leng dik kenteh. En ziau a kilang dia kizuak hi ven. Kizuak mawk, kumpi suak dih pa kizuak. U le naute khat veivei i nuntakna sungah mite in ah Pasian kiang pana mite in ah ei tu nuntakna sungah Joseph kizuak bang zuak ton om thei hi. Ahi hangin tunin Pasian le a pawlpi hoih nading mah a sem tangtang dingin Topan thupha hong pia ta hen. Joseph pen ta kizuak mah. A sawtna ciangah Potiphar inn sungah om. I theih tawntung hi e. Muanhuai taka om. A tuntunna rivai thei hi. A tuntunna Pasian phat thei hi. Jesu min thadah ngah ta hen. Halleluiah. A tuntunna Pasian min phat thei hi. Tua ahih manin Pasian mite pen i ready ding khat om a, Jesu kiangah mi hong pai in ah, Topa Jesu in khomun pum nga le ngasa keu tawh nih tawh vak hi. A vak khit takteh tua a vaksa mite ciah leuleu in a zinglam teh hong pai kik hi. Hong pai kik takteh Topa Jesu in khomun pum nga le ngasa keu tawn nih pia nawn lo mawk hi. Amau khomun pum nga le khomun le sa duh in hong pai uh hi. Amau neknop ne ding in hong pai uh hi. A hiang amau Topa Jesu in amau neknop piak sawm nawn lo mawk in van pan a hong paisuk khomun hi. Zan lama na nek mohte hi nawn loin ka sa ne unla ka si dawn un ci maw. A cih tak ciang mipi teng khempeuh ciah mang gai. U le naute, mipite, thu-um mite aw, biakinn ah i pai ciangin, Pasian gam adingin na i sep ciangin, piakkhiatna i sep ciangin, i hihna khempeuh ah ei deih dan hi lo zaw in Topa hong vak dan a ne zo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Khut beng dih ni. Halleluiah. Hihte pawl ah khat veivei khut bet dih hamsa hi. I pawl pen khatvei Jesu hang a gualzawhna gen in, ama manna gen leng amen bel hamsa loin, siangthona khawng lam a pan leng amen kipia nuam nawn lo. Mizo gam a na lana putek khat bang, Pu Sia Pau, Jesu bel kha ngei lo dih ken. Za zong tep in phiat zo keng ci. Zu zong nen phiat zo keng. Jesu tawh, zu tawh, za tawh ka len cip ci sei. A tua dan hong om te hi. Jesu len cipin Topan thana ngah ta hen. U le naute, tuni nong vaikhak nuam ing, Pasian tate aw. Mun khat ah hun kibawl, mun khat ah tentan kikah, pawlpi na tuamtuam vaihawm, i lungsim sungah ei duhdan an om thei. Nang duhdan an a om kei leh zong ne in. Nang duhdan an a om kei leh zong ne in. Bang hang hiam, damna hi ding hi. Na tun zatui lim vet lo a, a hiang siavuante in hong pia sese hi. Na duh loh han na nek kul a na damna ding hi. Topa Jesu min thana ngah ta hen. Tunin Pasian tate pen thuakzawhna hong kipan ding hi hang. Halleluiah. Khat le khat na la keu a thuakzawhna kipan ta ding. Thuakzawhna kipan ta ding. Thuakzawhna pal un Pasian nung kizui thei lo hi. Thuakzawhna pal un Pasian nung kizui thei lo hi. Khatvei hong kiphat deuh kei le na sep dih hamsa thei hi. Lasiam mahmahte pen guai i phat deuh kei le hamsa sa thei hi. Na thugen zang nop lo i ci pian kei le thu kigen nuam nawn lo thei hi. Hi kei ei, tunin Topa nasem hi ci ei. Halleluiah. Joseph pen thungin sung hong tung ta. A pi in mawhpih nuam. U le naute, khatveivei maw, Topa in nang hong paipih leh, Pasian na ka seppih siate aw, hih lai mun a om khempeuhte aw, thuman lampi i tot laitakin teci dih om het lo thei. A thuman lote in teci hau mahmah thei hi. Lamdang peuhmah. Joseph pen mawhpih nuam lo lo kei in aw, a tonu nam hong pai in, zawlmit pia in. Tangvalte khong zawlmit tawh a puk ek ek hi ve. Sutnote khong zawlmit tawh na puk khak vua le aw, dikhel lo dih hi. Topan thupha pia ta hen. Eite pen zawlmit, Sia Thang in a gen ngei khat za kha ve, amah pen ciamnuih hat in hong limsak se hi ve. Khualzin in ko pen kimek ngeingai. Ka kimek ngeingai cia Sia Thang, "Ei Sia Thang, ei gen kimek ni," ka cih leh, "Kimek mah ni ei. Pasal le pasal kimek leng bel na gemgam in ah, numeite nong mek le bel a sung tawng ban," ci se. Sia Thang, Sia Thang a tuak zo thei se. Ka dam pah luang ka zi ka kimeksak, numeite in mek le a thuk a ban ci se na man. Khat veivei inn sungah va pai in ah, a tonu in ah hong lumkhawm dia na na kun in a puan ah na na man mawk. Guai, a piangna khempeuh Pasian thupha i ci zong maw, Topa pan piang maw, koi pan piang cih kan kul hi ei. Khat veivei ei ut dandan kha peuh kikhiat gawp thei hi. I ngah kha pen Topa tawh kizom maw, kizom lo. I ngah kha le ka ngah kha pen mite damna maw, mite natna cih zong tel kul hi ei. I vekin Topa thupha pia ta hen. Khut beng dih ei, halleluiah. Amen pia zel vo, halleluiah. Mimbung ah deihtaka kilam in ah, Manipur pana hong pai nupi khat in pen, "Hei ha, Lalram ropui chu a va nuam em," ci a deihtaka lam in, a nungah a lawmnu kiangah ngathu nong pun a, "Hei ha, thei lo, ngathu nong pun a," ci. A lawmnu in, "Keng e, keng e," ci. "Engzah nge?" ci. "Kg 1, kg 1 50, kg 1 50." A lam ah Pasian min a phat ka sak le lam tua la ngasa zuak hi mawk ei. Guai, tua om thei hi. Nang kizuak kei la Jesu phat in. Halleluiah. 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 Na sia hi. Khatvei pasa khat a puan taih lo ngei lo hi inteh. Khaikhai in a khaikhai le a ip sungah zusa na bu e. Aman tua zusa bu tel lo. Lai hong tung cheuchau in a pasa pa tua nitakin kilet that dih ci ta. Khua khat ah letha dip pasa pa a ci nai tak ciangah amah pen kikun. Mah zong lawmpa zong dai, pai pah a puanteng check up, sitsi lo, en lo, en lo, en cik lo. En cik lo pia puanteng pen thawi phei a pai ziau. Tak cia sitai taka silh. Sitai taka silh in bang om cih tel lo. Pulpit mai tungin a deih taka Pasian thu gen a kawi ngaingai a diang to in sitai pian a ip a sawk le. Zusano sawk khai. Zusano a liak pawl in na liak kin kipek ngeingai cia lawmpa zong kilat lua. Hei! A cih le nupi pawlkhat in kha kiasan. Amen, amen, halleluiah. Ci mawk in. Lam nih a tuat kai ve. Lam nih a tuat in a lam khatna a bel Pasian in na a sem nuam nak le zusano zong zangin na sem thei. A lam khat leuleu tak cianga a lam khat a ka tuatna leuleu a pen tua nupi pawl a lampakna kha pen zusa kha hi. Lam nih. Tua man tuni in Pasian na phat a na kalsuanna khempeuh Topa tawh kizopna. Halleluiah. A mite tawh kizopna thupha ni Topa thupha pia ta hen. Phot peng pongpong ni dei Jesu thupha pia ta hen. Halleluiah. Na sia hi ven tu zong. Joseph in a puan nusia tai. A tai tak ciang lawmnun nupinun lapah linlen in a kem lian. Kumpipa hong tun cianga lawmpa hong tun cianga na Judah mipa kei tawh mawh nuam in ka ut loh tak ciang a puan nusia in tai hi ci mawk in a thuman lo zaw in tetti hoih mahmah, witness hoih mahmah nei mawk hi. U le naute, thuman thutak na kalsuanna lamah nang lama pang di, na witness di, nang hong panpih di mi le thu le la a om loh hun zong om kha ding hi. Lau tuan ken, Topa nang tawh pang peuh le kigualzo hi. Halleluiah. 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 Leitungah a man khol lote in tetti hoih pipi nei thei hi. Thuman khol loin pawl le gual hau thei hi. Thuman ah dingin la Topa tawh kizom lecin amah gualzo ding hi. Ai tang tuni in khat veivei ei thum mite pen, ei piangthak mite, ei kha mite pen, ei pawlte bang a diakdiak ah kha mangthang vei lua kisa ei lei khong kitot lawh thei hi. Ciava kam lai vuah pasa ten kha mangthang la vei lo ci nupi pawl hong ho nuam lo mawk in guai. A kha mangthang i man zo lo a note hong ho nuam kei lai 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 cia kho koi lam ngat hi ci kho. Nawngkai pheu. Nupi pawl pen khauh pai mahmah in a, a ut ut va pau thei ciang aw. Sia Ngul Thang ka koih uh pen Sia Ngul Thang in, Sia Pau aw, tiau nupite bel hi thei o, kinak sei veve to, Satan in zong ti lei lawlaw mu titi to ci sei. Satan zong kisa. Huai khat ve Satan na leng in zong a let miau ding khat ve lau huai huai thu mite pen. A ho, thu bangmah lo pipi khop peuh kiheh thei hi. Bangmah le heh nawn kei himhim ni cin khat le khat na kei ni vo. Heh nawn kei himhim ni, Topan thupha pia ta hen. Heh nawn kei himhim ni. Halleluiah. Heh nawn kei himhim ni, Topa Jesu min thadah ngah ta hen. Guai lei tua lungdam tawntung dih cih khawng maw hamsa lo hi. Hamsa lo lam tuat leng heh sawm kei peuh la kilungdam hi lele. Zangkong pana lai hong tungin tulai pen Sia Khup a mah takte a man hong tel lelin, thusia zong hi tuan kei na. Lai hong tun cia Zangkong panin nang khasum kipia zo nawn kiakin Mandalay local le local kipia dih ci mai, a Mandalay local a la khasum pia dih om nai lo ve. Sia Khup te om lai hong pai ma hin tu thu pen tel vakin. Hong kipia nawn lo dia ci cia ka lawmnu tawh, ei U Pau, dah kei uh, Topan hopih nuam vak thu ngen ni ci thu ka nget vua le nai khat khawng kai e. Thunget khit ciang U Pau aw, Topan thu gen. Khasum i cih bel ni 30 a khat vei lak hin. Topan ni 30 a khat vei lak tawm lo mahmah in, nisimin hong pia nuam zaw eng ci mawk ei. A sisem khat a laih hi ci mawk. Halleluiah, khut beng ni dei, Topan thu thadah ngah ta hi. Topan a sisem laih lele. Halleluiah. Ama tung lungdam le a sisem pen aman laih lele. A dan khat aman hih lele. Jesu min thadah ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. U le naute, nang tua maw na deih loh dan khatin a pai zongin Topa tawh na kizom lecin Topa nang tungah thuthuk no nong gengen ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Joseph tungah tua dan a hong thung sungah kia. A thung sungah kiatna na leng a pen ka et tak ciang a thung sung na leng kam khat zong pau lo mawk hi ve. Kei hi peuhmah leng bel ka gen dan hi Sia Khup ken thei e. Thung sung ka lut deta na thei vo. Sian tapa thung ang khum di maw, a sau ve lon thuak nuteh. Hi mawk hi ve. Kei hi leng. Kei hi leng maw. Kei hi peuh a sau ve lon thuak di. Kam khat zong pau lo ve, lut lele. Phisen chet di zong bawl lo ve. A zu khan ding zong tuat lo ve. Ahi hang tunin nang le kei zong tua bangmah in i nuntakna hamsatna tuamtuam sungah i upmawh lo lamlamin thung zawh kikhia thei ahi. Mite mitmuh lock up le thungin ahi lo hang i nuntakna sungah i zite tawh lum gige in zong kilamna thei ahi. Kawlgamah lai hoih het lo thei in phung pen a phung nih koihkhawm hi lelin set leng pen bangci hiam cileh Kawlpau a hong dawngin set tuai mu e ya pian pah yau ni di ci se. Omkhawm gige hi. U le naute khat veivei nupa lumkhawm gige zong set tuai mu e ya pian pah yau thei hi aw. Kigen thei lo hi. Lawmta tukhawm li le khami tukhawmte zong set tuai mu e ya pian pah yau thei hi aw. Ngula nupi khat in la teel in tua la a teel a kisaksuk nupi khat lusu sese hi. Amate la a kisak kik leuleu tak ciah a lawmnu lusu leuleu hi. U le naute tuni tak a i kha ngah pen a thuak zo kha hi dih Topan thupha pia ta hen. La panten la hong pan eu lo deuh ahih ciangah khami khat pen nuak lian. Nipi ni bang nuak zo hi. Khat veivei, khat veivei i ngah kha pen la eu lua khawng a nuak zo hi. La ut lua khawng nuak thei hi. A nuak lo kha din, a nuak lo kha hi mim ni ci khat le khat na keu vo. I khut veng din Topan thupha pia ta hen. Nuak lo kha hi mim ni Topan thupha pia ta hen. Ei Pentecost ko khan maw, khat veivei maw, ong kiphasak ni ngei. Na pastor hi uh zong hamsa peuhmah. Tui banga khulset nei. En tha ngah taka thu genin i thugen ke lo ci en tel lua ei zong zaktak hin. I talkhawng ngem kei. Ciah phei. Sia Suante inn sungah mei awi. Kham Biak Tuang hong pai. A bang a ci na le na thugen hi mahmah lo pi ci bawk. Ei zong kisuangtak khin e. Huai. Del liak a en deih taka thugen in i gen tak ciangah pen nupi khat khawng en pen na thugen bel sathau nilhna pa kei ci ziau maw. Ai ai hamphatna bang, a hamphatna, ken a hamphatna lamah tuat in. Aw, ei pawlte Pentecost pawlpi, ei Zion pawlpite pen Jesu Pasian a nei pen pen a neu pente sung na lengah pen ettel theihna Topan koih. Kei nang nuam lua e, khut beng ni, halleluiah. Telbuh theihna koih. A telbuh thei pai khawm i mawk hi tak ciah maw. Dena hamsa ka cih pen kong cih khemna in nuam mahmah e. Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Nopci tak nuam e. Tua ahih manin Joseph pen Pharaoh in a bang thu gen hiam cih ka Lai Siangtho simna, hih banga Kha Siangtho a omna mi pen ken koi a mundang a mu zo ding ka hiam ci hi. Joseph in pen amah khami hi ing ci a, amah le amah kici ngia hi lo in a kumpipa in amah khami ci a tihmatpih uh ahi. Thangkula in ciamnuih gen in ah, ka pu cu e, khami hi ing ci-in gengen kei a, khami lam tel vet kei veng aw ci se. Na khami lam min thei ta hen. Khut beng dih ni, Topa'n thahatna ngah ta hen. Khat le khat na keu la, khami kai lam nong thei hia na na kici vo. Khami kai lam nong thei hia? Halleluiah. Halleluiah. Nang le nang kici ngia hi lo in mi nong thei ta hen. Topa Jesu minthang ta hen. Pawlpi khat ah biakinn lam uh ahi ve. Tedim gam hi ei guai a khua gen dah ning. Thungen pawl in thu ngen, kap ziahziah. Letama ten inn lam ziahziah. A liang a tun ciang a inn kicim mawk ahi ve. A letama pan pen cement tawmsak pian. Tawmtawm nitak lamah phan pian e, sa kawng dia. Tutak ciang letama pa le pawlpi upate heh lua pai thungen phoih khia. Na thungen uh kician kei. No khami pawl. Thu zong lim ngen lo, i biakinn puk hi lo maw. A cih leh thungente lakah khat pan huai bang hi ci leng hoih va. I thunget tawmsak ni in a cement tamsak deuh ni ci se. Tua cement tawm maw, thunget tawm ci dik, thunget tawmsak kik zaw di a cement tamsak di tu le kip ven tawh ci se. U le naute, i nget dan a i gamtatna in zui di. Topa'n thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Aizawl ah nupi khat piangthak in a pan, tate kidawm vo, na nu hong piangthak taktak le hong hangsan mahmah de hei ci se. U le naute, na pianthakna mite damna hi ta hen. Ka pastor sepna mite damna hi ta hen. Na khamina mite damna hi ta hen. Nang le kei damna hi ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ei khawngte pen zatui lam na pia om lo, i veka zatui. Kei le sutno zatui. Kei le sutno zatui. Amah dia kei zatui. Sia Khup pen ka inn huang hawh dih gentehna. Hong dak dih na, kei hong mu dih na. Hong mu lian ciang mun dang en dih. Oh, good morning ci se amah paisuak dih. Sia Khup pen tu zingsang ho vet kei vaw. Nidang zaw kikhawl hi ve ung aw. Pitek si khat mah galkhawm hi ve ung aw. Siguina la mah sa khawm hi ve ngawi liang te. Ngaihsun toto ding kai maw. Ko pitek khat sin von deih kai thim lo buai naw si te ko a kha giap kai sa. Misi mah kha khawm hi ve ngaw ci ding kai ve ken. Ong ho kei va Sia Khup in ken ci ding. Aman zong Sia Paute va no set dia zingsang tung ka va pai a leh. Va pai phe zingpha ka va ci zong ong dawng kei va hi pa pen. Bang hi mawk a hia. Aman ci. Ken la aman ho kei ci. Guai i damna zatui maw mun dang a om lo, ei le ei kal a damna zatui om hi. Na lawmnu pen nang a dia damna zatui hi lel hi. Nang le kei damna zatui hi hang hi. Halleluiah. Damna zatui kipia tek din Topan thupha pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua i tak cianga Joseph pen thung sung om ta le Topa tungah citak lele. Ei bel Halleluiah cih pen ei pawlte khat om inah a Halleluiah zong ging peuhmah hi ve. Bia ne pahpah nuam mawk in. Kawl tungin bia ne mawk. A bang dia bia ne ka cih leh thangmual in hong liah deda sa pai ciangah ci se. Amah Tedim a tek hin thangmual in liah ahi ciangah Kawl a tunte bia ne mawk ahi. U le naute thangmual nei dan khawng le a tua a ciangtan nei Pasian hi lo mawk in mun khempeuh mu Pasian hi mawk e. En pen zing mah te vangam tung dia hilh kha in ken tuni a thuci hilh nuam lo. Leitung nuamsak dia Topan ei hong bawl ahi ve. I vengsak i vengkhangte dia thupha dia Topan hong bawl ahi ve. I tutpihte dia thupha dia Topan bawl ahi ve. Kei ka lam bang cia missionary lam in mi lamna ding ngaihsun pian se. Topan thana ngah ta hen. Halleluiah. Tua pen ken missionary lam ci se ahi ve. Halleluiah. Jesu min thana ngah ta hen. Tua dan lamah ka tuat hi. Tua men Joseph pen thung sungah min muanhuai taka om lele. U le naute tunin na ngaklah kei o. Pasian tung na lungdam lele o. Na lungdamna Topa tung hisak o. Mite enna tawh lungdamna na khangsakin kiamsak kei o. Mite matpiakna tawh lah na sinkhamsak kei o. Topa tawh na kizom lecin a hun a tun takteh a lamsang Pasian hi ei. Thung sungah om hi ciat lel. Om hi ciat lel. Om hi ciat lel, bangmah hehna la gen lo, bangmah la gen lo. Topan thung sungah, thung sung na lengah Topa tawh amah kizom. Mun khempeuh kizom. Ka ngaihsut ciangah pen khatvei kha nasepna khong ngaihsun kai ve. Kei zong tua a gensia zong pa keng gentehna pong e. Paul le Tila te khawng pen thunginn sungah lut phei in numei kizuak tawh a mawh teng, van gu teng, mi thatte tawh a kikhumkhopna thunginn sungah va lut phei in khamih thei mawk hi vaw. Lam thei mawk hi vaw. Ei a pen a khat khawkha phei in khat hang khawk kilam lo thei in. Na inn sung ua na limsuan un ka dip ung kawsak va peuh ci maw maw. Khat vei ngaihsut dan hi tampi tak om ei. Ua i khamihna maw. Gualzawhna in Topan thupha pia ta hen. Joseph pen pai in tua thung sungah migilo lakah a va lut hang amah khami veve e. Jesu min thana ngah ta hen. En bel ki-it lo liai cia khat le khat kihen khawng uk se e. Mi nong hen uh ei a kihen e. Nang kiphel ta in khat le khat na kin uh na kiphel ta uh na kici vo. Kiphel ta na kici vo, kiphel ta na kici vo. Tuzan na lungsim minsak o. Khut beng nei, halleluiah. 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 Joseph in thuak le a hun hong tung mi nin mang hong man. Tuzan ka mang in lenggah bom mu ing ei. Khiang thum pha ei. Lenggah lo ing ei. Hai sungah suk ing ei, kumpipa pia kik ing ei. Joseph in, aw lawm, na mang hoih ei. Tu zawh ni thum ciang nang kilakha kik din kumpipa na sem kik ni ci ei. Khat pa in lungdam lo ei, ka lawmpa mang hoih takte ci. Mang pai ka lu tungah moh pakan thum ciang ing ei, a tung mohte pua ing ei, vasa ten ne ei ci. E lawm, ei bang leng thu nget kul de ve. Thu ngen a le la zong kigualzo thei, zong kigualzo lo thei peuh ci mialmual di ve. Pasian pana thusuak a level tangtang a gen di e. A lahpiah zong kul lo ve. Joseph in bang gen? Aw lawm nang, na lu tungah pakan thum pua maw ci he, a tungah moh om maw he, vasa ten ne maw he, aw nang tu zawh ni thum te si ziau di. Hong kilakha di, nang kikhai lum ziau di. A masa pa bel nang suakta din kumpipa na sem kik di. A kianga pen nang kilakha ziau nong kikhai lum di, na sate khong vasate ne di. Ama thu hi lo mawk hi ven, Pasian thu hi ven. Halleluiah. Khat veivei en Pasian thu pen khat kizawi kai thei e maw? Ai lo pi, tua ciang koih ni. U le naute tun Pasian kiang pana hong pai peuhpeuh na pulak khak nak le mite damna, gamdamna, nang adin kilapsangna cing ding. Tua hi lo, Topa a hi lo a nang pana pai ahi le la, tua pana dan om thei. Joseph in ahi dan lian a puang. A puan tak cia zi, a ni thum tak cia lawmpa kilakha ta, hong mangngilh ken aw a ci. E hi ei mangngilh lo. Bangmah thu om nawn kei lo. Ei leng a bang a ci mawk dia, ken mangkhiatsak a hong phawk kei si e. Thu sak a, gamdang pai thei pah a, lang phawk nawn lo ci khawng i gam a tam mahmah hi ve. Amah hong phawk lo, hong phawk, Topa in hong phawk kei leh thu na ngetsak kum bangzah? Kum 10. Topa in hong phawk kei leh hih tan vei nang nungta dih maw? Nungta lo, Topa in hong phawk ahi ve. Amau piak tektek kul lo, mundang a tuamtuam Topa in pia thei ven, ken ka cih tam peuhmah e. Thu ngetsak a tu cih ciang mangngilh a cih tam mahmah e. U le naute, tuni-in Topa in nang phawk a, halleluiah. Hih lai-a na sia pen, hih lai-a na vawh pen a pa mah hong atsak thei lel hi. Jesu minthanna ngah ta hen. Tu le Joseph pen kikhai ni ta ci maw, tua dan lian a kikhai, a lawmpa kisam kha. Bangmah thu dang om nai lo. Paipai lai, kum 4 bang sawt lai. A thungkiat khempeuh i tuat takte kum 12, kum 13 kim sawt thei dih e. Ute an puak dih, cihsen pen kum 17 khawng tuat kai va kim a pathuan cian. Hi kha dih. Hong tai khakin kum 30 cing kei le pen supply minister sem thei lo dih. Kum 30 a cin tektek kul. Tua ahih man 13 kim khawng hi dih e. Ka ngaihsutte. En i sim ciangah thungkia ci ziau. Kum tampi a kia hi ve. Tua hun sung, hun a tun tak ciangah Pharaoh kut ah mang man. U le naute, na ihmut kal ah thupha ngah dih cih tua hi. Na ihmut kal sung nangawnin Topan thupha hong pia hi. Singlei a khulset bawlin khua dam lo mahmah i cak sia lawm tho zo lo. Tho thei mahmah loin halleluiah lum pepa kinkian in. Pu Pau Keu tho ve, tho un tai lo maw, nai 7 bang sat ka cih leh. Ei gam ah nai 7 dong lup cih bel hi thei lo hi ve maw. Hih khawng bel nai 7 in tho leng hai hong kisa dih hi mawk in. Hanciam tak a lup kul mawk in. Lawmte tho nai la ciang ngaingai pian na. Hanciam tak a i lup kei le bel hai hong kisa dih. Ei gam ah pen i thawh hak leh mi nong neu maw. Hai hong kisa, nasem gam hi khawng in. Hih lam ah bel sitai tak a nai 9 khawngte i thawh leh a kilawm pan pian. Lol deuh pian lai dan. Tua dan hi ua dai kisa lupa lum pepa lai maw. Tho ta ve ka cih leh. Aman kilukhu in, na ihmut kal sung nangawnin Topan thupha pia ci se. Thadah guina bel ahih leh bel hi zong ci pah keng, ahi ta zong Pasian in na a sem nop ta a kiciangtan, kiciangtan lo Pasian hi ve. Joseph suahtak hun tung ahih tak cianga Egypt kumpite ahi zong a tuamtuamte hong pai in, amah khan in, a mu piang in, a tuamtuam kibawl, lawnging ciat ta ngai in ci hi lo. Joseph suahtak hun tak cianga kumpipan mang hi lo khat man hi ziau. A gam sungah kum 7 kial a tun ding man. U le naute, tunin nang Topan hong pahtawi nadingin hih gam na leng a kilumlet thei hi. Kei bang tun Mandalay inn mun zapi khat deih in, sen muh dia kiciamteh in, Topan kei hong khualna kilumlet tektek ding, hih mun ngah ding ci a ken a lamen kai ve. Topan thupha hong pia ding. Nang hong it mana gam na leng a lumlet thei Pasian hi ve. Eite hih gamah, hih gam mi suah thei ne, Topan gam a lumlet dan pen gen dah mai ni, na sia lua sa hi. I Pasian na khoi hi ve. Topan minthanna ngah ta hen. Joseph pen mang man maw. Mang a mat cianga a mi teng sam, a mipil teng sam, a thuthei teng sam. A tua teng a dia la bangmahmah thei lo amau. Bangmahmah thei lo maw. Sinkham ta. U le naute, tunin nang i theihna ciang, kei theihna ciang tawh Topa thuthuk le ama kha nasepna kimu zo lo dia i man, ama kha sawh kibuan Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua i mana kitel zo lo, thei zo nawn lo i tak cianga a an pepan, a lenggahzu pepan pian, Topa hong maisak uh. Hebru mi tangval no khat, ka mang dan hong khia thei mi khat om. A hilh tak cianga bangmah thu dang om lo. Laibawl cih la om lo, tayatu ci khiang pai, magistrate khiang a pai cih la om lo. Bangmah la om lo, direct a la kha maw. U le naute, Topan nang hong lapsang nop leh direct a hong lapsang thei Topa hi. A yang Joseph pen 30 in kizuak hi. A kizuak man Jesu zong 30 in kizuak hi. Topa Jesu zong a si ma-in vangliatna om lo a, si-in, kigui-in, leisung a lutin vangliatna thawhto kikin nang le kei thukhun Topan hong pia hi. Joseph zong kimanin thungken thung pan hong taikhak takteh supply minister hong suak hi. Milianpi hong suak hi. Halleluiah. Milianpi hong suak hi. Milianpi hong suak hi. A suah khit tak ciangin Gentile mi zi in hong nei hi. Gentile mi zi a hong neih khit tak ciangin a gamah a kial tung hi. Tuma bangin Jesu in nang le kei zi in hong neih khit tak ciangin hih leitungah a gimna lianpi hong tung ding hi. Tua lamte tu ci koih ni. Zi hong nei hi. Zi hong neih tak ciangin a ta masa min bang ei ta? A ta masa min bang ei ta? Dena i gen bang ei ta, Manasseh piang phot loin Ephraim piang ngei lo ding hi. Manasseh hong pian nak leh bang ei ta? Ephraim hong piang ding hi. U le naute, tu-in nong ngaihsak ta vo le. Manasseh a khiatna bang, ka hamsatna khempeuh le ka sanggam u le nau khempeuh le ka pa innkuanten kei hong bawlsiatna khempeuh ken ka mangngilh ci. U le naute, Joseph in kumpi hong sep takteh kei hong zuak ka sanggamte gawt ning ci loin, a sanggam teng khempeuh bawlsiatna teng aman ciamteh lo. A sanggamte bawlsiatna khempeuh aman ciamteh lo. Na tunga hamsatna khempeuh a ciamteh lo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Na lungsimna khempeuh a ciamteh lo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Na ciap tehteh le nang tung khantohna om thei lo ding hi. Na tunga hong tung hamsatna, nang deihdan tawh kituak lohna khempeuhte ciamteh kenla Pasian phat in. Manasseh phuak a, ka hamsatna khempeuh, ka pa tate, ka u le naute hong simmawhna khempeuh ken ka phawk nawn kei hi ci. Tua hamsatna khempeuh, a hehna, lungzinna teng khempeuh a phawk nawn lo takteh bang kua piang ei ta? Ephraim piangin, Ephraim a khiatna pen ka thuakna gam sung mah Topan kei thupha hong pia hi cihna hi. Khut beng ni, Topan minthanna ngah ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. U le naute, nang deihdan in leitung pai lo thei. Na innkuan sung hamsatna maw, na nupa kalah maw, pawlpi sungah maw, na kha nuntakna sungah maw, nang deihdan a pai lo, na nuntakna hamsatna bang om. Tua teng khempeuh phawk in nei lo in Topa phat lecin Manasseh, halleluiah. Tua khit takteh kua hong piang ding? Ephraim, na thuakna gam sung ngeingei mah ah a khong in Topan hong koih lo in thupha hong pia ding. Na thuakna gam sung ngeingei mah ah, na gimna gam sung ngeingei mah ah, nang hamsat hong kibawlna mun ngeingei mah Topan nang thupha hong pia kik ding. Manasseh a pian khit ciangin Ephraim hong piang ding. Tuni takin Pasian mite aw, kha mite aw, tuni takin hih tawh hun a hong hi hang. Bang hang hiam? Zingzante hun zang lai dih hang, zingsunte hun zang lai dih hang. Ei deihdan hi lo zaw in Topa nang deihdan hong paisak in. Halleluiah. Nang le kei, Pa Gen le kei kikalah ka lungsim sung uah lungsim kineihna ka neih vua le ko nuntakna sungah kha kia thei lo hi. Tua teng khempeuh mangngilh dih hang Manasseh. Halleluiah. Nang tua hamsatna khempeuh mangngilh in Manasseh. Ephraim tua mun mah thupha a lakhawm dingin kipan dih hiam? I vekin Topa Jesu in thupha hong pia ta hen. Halleluiah! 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 Thangah takin dingto dih hang a, Jesu in an bang itna pha lambuang puangzai la sa i sa thei dia? Sa thei lai ni mate. Sa ziahziah dih hiam? A zomzom Topan paipih dih ci dih. In lapute hong kahto un la.